So we have the models here getting ready. All right. So we're going to go live. We have Anita, Amasirai, Eli, Will, and Tiffany. El mejor
instead of one gold and bronze, but all of the garments, those are the colors that you're going to see. So limited color palette. Each T-shirt is one of nine hand decorated. Jennylynd utiliza una paleta de colores limitada, blanco, negro, con reflejos plateados, dorados y bronceados. Para pintar y decorar van a las camisetas de algodón 100%. Ok, vamos a empezar. So first we have Tiffany. Tiffany is going to be modeling a t-shirt that we call Mother Earth Acha Mama. So let's give Tiffany a round of applause. Represents a woman's face and hair. It has stylish cuff sleeves at the bottom of the garment, so the outfit can be worn as a blouse or short dress. And the open back makes this garment breathable and suitable for the hot Merida weather. Pachamama, Mother Earth. Aquí tenemos Tiffany, que lleva una camiseta llamada Madre Tierra Pachamama. La imagen abstracta de un tronco de árbol y flores. Presenta también la cara y el pelo de una mujer. Tiene uñas estilo de mangas alineadas y la parte inferior está fruncida, por lo que la prenda puede llevarse como blusa o como vestido corto. La espalda abierta hace que esta prenda sea transparente y de acuerdo para la el caluroso clima de Merida. The abstract image of shapes in bold colors of gold, silver, and black with white accents point to the desire to step ahead of the crowd. It has stylish cutaway sleeves and a breathable back and can be worn as a blouse or short dress. Again, this top is suitable for the hot Merida weather. Well, shape me. Aquí tenemos Eddie, que lleva una camiseta llamada bien formada. La imagen abstracta de formas en entendidos colores dorada y plateada con toques de blanco y negro apunta a un deseo de adelantarse a la multitud. La camiseta tiene elegantes mangas recortadas y una espalda transparente que se puede llevar como blusa o como vestido corto. De nuevo, esta es el mercado el caluroso clima de Merida. Gracias, Eli. Now we have Anita. Anita is wearing a t-shirt called Frontier. The abstract image of shapes in bold colors of gold and black and white accents shows a broken window representing challenges in day-to-day life. It has stylish cutaway sleeves and breathable back and can be worn as a blouse or short dress. This outfit is great for heat as well. Friendship. Aquí tenemos a Anita, que lleva una camiseta llamada Franita. La imagen abstracta de formas en atrevidos colores morado y negro con acentos blancos señala una ventana abierta que representa los retos de la vida cotidiana. Fractura. Gracias a todos. Now we have Will. Will is wearing a t-shirt that I call the bomb. This is a figurative image of an atomic bomb. It is deliberately broken by rays of peace as we try to keep peace on the planet. The bomb. So get well around the applause. Aquí
tenemos Will que lleva una camiseta llamada La Bomba. Esta es una imagen figurativa de una bomba atómica, ¿cierto? Que tiene realmente por rayos de paz, ya que intentamos mantener la paz en la planeta, la bomba. Thank you.
From India, the home. When it's casual,
incorporate las imágenes abstractas impresas de una piel negra del pantalón e incluye símbolos místicos de distintos grupos culturales, por ejemplo, la princesa de Irlanda. Póngase ese pantalón una vez para tener buena suerte. Aquí tenemos a Will, que lleva un pantalón también llamada una dirección, al igual que la camiseta. Pantalón está pintada a mano con líneas rectas y que va en una dirección. Gracias, Will.
will give you a vote and come sit on your model over time. That nothing is strengthened in for us. En intrépidos colores dorado, bronce sobre fondo negro, y acentúa la misma parte inferior de la camiseta con flecos. Retire es una atrevida declaración de estilo y expresión. Muchas gracias, Will. Yes. Gordo además, y es doble, tienes pantalón y vestido, sí, sí. Para nuestros calores, claro. La blusa tiene una elegante manga mejor
bonito. Claro. Le quedaría más con unas sandalias. So I hope you enjoy this collection of jazz clothing. Okay, me encanta pintar imágenes de músicos y cantantes de jazz. ¿Y por qué no añadirlas también al desfile de moda? En esta serie vemos prendas con el tema del jazz. Okay, to take it away. So first in the jazz series we have taken sewn this outfit from scratch, then I painted a figurative image of a woman playing saxophone on the blouse. And we have a decorative skirt with musical notes. Right, so this playful skirt suit is great for a party or a night out on the town. It's called Flaming Saxophone. Primera de la serie jazz, tenemos de Felipe Nieva Junco. Junco, de dos piezas de mano saxofone. Dicho amado, este conjunto de Cicero y luego dicho la imagen figurativa de una mujer tocando el saxofone de mano saxofone. Así como imágenes musicales decorativas en la falda. Saxofone en llamas. Muchas gracias, next we have Anita. Anita is wearing a twice outfit and I call her Jazz in Time. Now this one again, I hand sewed the outfit from scratch and then I painted a jazz band on the blouse and musical images. So the top has open sides with the top and then the pants is a wrapped pants. So it has open sides and it has wrapped the decorative lapels to add the arts and flavor. And if you want to sign formal and casual events, the Jazz in Time. I put it in the center of the table to try to Jazz in Time. La camiseta de tirantes está decorado y tiene los lados abiertos. Lo ideal sería tener una camiseta de tirantes. Se puede llevar tanto en eventos informales como informales. Muchas gracias, Anita.
pants. It comes up. The blouse has a stylish cutaway sleeve and is perfect for eating out on the town. Concert time. Continuación en las series tenemos el equipo de una blusa llamada Cora de Graciela. Aquí tenemos un salón figurativo de un contento de jazz y concierto. La blusa tiene una elegante marca recortada y es perfecta para un coche en la cima. Cora de concierto. Give her a round of applause. Gracias, Ellie. Next on the program, we have Ellie is wearing a t-shirt that I call Silver Fox. This t-shirt is hand-painted with silver on a black background. The blend is reminiscent of maturity of fine wine. The cutaway lower front adds a decorative feature to the shape of the room and a casual offense. So I think this one's Silver Fox. Aquí tenemos a la camiseta llamada Zorro Plateado. Esta camiseta es la pintada a mano con plata sobre el color de Zorro Plateado. Yeah.
Window, and in the glass window we can see
también se les podrá dar acceso a la planta alta de las luces, los que quieran visitar el espacio de arriba y regresar el día de mañana a partir de las 9 de la noche. Va a estar una orquesta cubana amenizando nuestra inauguración de la exposición principal, pero también en la planta alta tenemos una exposición esplendorosa que vale mucho la pena visitar. Si gustan, pueden pasar a la planta alta para conocer el espacio. Runway. Thank you so much. Thank you.